бәрін жабылып насихатқа осындай ғарыштар күніне осындай макет жасап жатырмыз. Ахмет ана суретті салып берген, насихат көрсетіп жүрсін. Насихат оны бояп шықты. Міне осындай сурет. Есінан түсінбесеңіз бұл же не ғой? Метеорит. Метеорит түскен жер ғой. Ана жақтан ақниет, мынау әлі біткен жоқ, мынаны ақниет жасап жатыр, мен жабыстырып жатырмын. Қалған планеталарды жасап жатырмын ақниет. Жоқ, несін? Ғаш жасап жатырмын. Сымыдан. Күшті жасап жатырмын. Сосын тағы мынаған бір қазір ақниет бірдеңе идея тапты. Мынаның ішінде короче не болады? Ғаш болады да ана Қазақстан жалауын соны түсіреді. Соны түсіреді деп ма? Жасайды. Менің адамның түрі мынандай болып қалды.